Thiab niam pog, kuv muaj kev sib raug zoo na, kuv xav tias kuv muaj kev sib raug zoo tag nrho rau lawv sawv daws na. Thiab yawg Zelensky wb los yeej sib raug zoo thiab na. Tab sis tej uas yawg hais tau hais los no kuv tsis pom zoo, kuv tsis pom zoo tiag tiag. Tej tsov rog no mas tsis tsim nyog yuav tshwm sim na, tsis tsim nyog tshwm sim tau na. Ces kuv yeej me ntsis nyuaj siab thiab xav tias cas yawg Zelensky ho yuav mus hais txog tej txoj kev cai lij choj hauv teb chaws. Yog ua li tej kev cai lij choj no hais tias kom muaj tsov rog kom txhua leej tuag kom tas xwb. Tiam sis yawg kam ces muab qhov av sib pauv no yom, ces twb muaj ib qhov av ntawd ces muab qhov av ntawd coj los sib pauv, muab sib pauv sib pauv kom seb. Tiam sis mas txawm li cas los kuv twb mus ntsib yawg Putin, ces kuv mus ntsib yawg Putin ces kuv mam li uas tham li cas ces kuv mam hu rau yawg Zelensky thiab hu rau thawj coj ntawm Europe peb mam sib tham tom qab. Peb mam sib ntsib kiag tom qab na. Kuv yeej los qhia nej tias wb sib tham zoo cas na. Qhov sib tham kom sib haum no tsis yog yeej kuv ib leeg na, qhov no yog rau nkawd ob leeg kom sib haum na. Kuv xav mas Lav Xias los, Lav Xias yeej yuav tau thim rov qab mus tsim kho Lav Xias teb chaws, teb chaws loj na. Ces kuv yeej xav lawm tias yuav ntsib yawg Putin, kuv xav tias yuav tsum zoo xwb. Tiam sis mas tej uas nws kuj yuav phem los kuj paub tsis tau thiab. Nej paub tias kuv tuaj nyob qhov no muaj tib lub hom phiaj xwb na, qhov ntawd ces yog qhov tsum kom tau txoj kev tsov rog no xwb na. Uas qee leej muab pib ua rog los yog tias kuv txwv tau ces zoo na. Tej tsov rog no mas nyuaj thiab phem kawg nkaus na, muaj roj muaj ntshav tuag phem ntau li ntau na. Es Zelensky twb raug tej no los tau peb xyoos ntau no na. Yog tias yawg Putin ho mus sib tham hauv hoob ces yog tias es los txog rau tom kawg ces kuv hais tias yog hais tias tsuas yog coj tau nkawd mus rau hoob es sib tham ces kuv nyob hauv tsis nyob los tsuas yog keb qhais tau xwb ces qhov no zoo.